Yerusalem kèní di daqì we dvrá svrarì nø ang nø Belzebul dvcøp rvtnø cv́ng koqkv́m pè nònggùn kèní cv́ngrì lúò we íe wae. Wervt Yesuí werì svng gòò dv́ngí kàshvbóng kèní angí angmaq svng yadø a lòe. Satan svng nø Sataní kadø wá lúsháòe ma. Móngdàn tiqlùng nø angmaq nø angmaq vpoke nìnø wemóng nø døngv́ng mvlúnshì. Tiqchø̀m vsvng gø angmaq nø angmaq vpoke nìnø wechø̀m døngv́ng mvlúnshì. Wedø tiqdvchá Satan gø angní ang vtushì sórí vpoke nìnø ang gø døngv́ng mvlúnò. Shvrē pè svng vzv́ng màdóngshaq ang chø̀m svng gòng nø kagǿí gø ang jvrèrì tøllv́m nø mvngutshì. Shvrē pè svng dongdv́ng í wa ang chø̀m dvrè tøllv́m lúnshìe. Ngàí namaq svng v̄la nìni vsvngí vléò we mvrà nvng gvray kaq shvyúm mvtv́n we mvrà shvngbe nø chutna lúnshìe. Iwe shànshér pvlacè svng shvyúmò gǿ svng nø kadø ínìgø chutna mvlúnshì. Wegǿ nø dvcì lvpat mvrà zìwvt vrìe a lòe. Angí angmaq svng yadø a lò we nø ang nø màmv́ng vsvng dvchøpmòe a lò rvt íe. Marko lèga 3 tut 22 ciq kèní 30 ciq høq íe. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.